Sydämlikut tervitukset, armaiset valkosolentit, ja tere tulemasta taas valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Reinotta. Ja tänään me räägimme natukene energeettilistest rünnakutest. Me oleme nendest rääkinud varem ka, aga ja hea uudis on see, et need on oluliselt vähenenud. Neid rünnakuid on vähem, sest need olendid, kes rünnakud teastavad, need on eemaldatud. Meie Toomas teeb sellega seoses väga-väga suurt tööd on juba teinud ja tulemused on igas mõttes tuntavad. Aga ma tahtsin rääkida siiski ühest sellisest sümptomist, mis võib näidata energeetilist rünnakut, mis minul endal on olnud ja sellepärast ma mõtlesin, et võib-olla kellelgi teisel ka. Nimelt mul on varasemalt ajalooliselt olnud heinanohu, allergia, astmaatiline heinanohu, tolmule, nagu see heinale, kastidele, koertele, väga paljude kemikaalidele ja nii edasi. Ja viimasel ajal, kui mul on, no ma tean, et mul on see allergia selles mõttes niimoodi ära tervendatud, et ma enam kevadeti ei aevasta, ma toiduainetele pähklile näiteks või mandlile, sarapu pähklile ei ole enam niimoodi allergiline kassidele, koertele samamoodi. Aga mis ma olen avastanud, et minul on energeetilise rünnaku puhul on tekkinud varem allergiline reaktsioon. Ehk siis ma hakkan mingil puhul täielikult aevastama niimoodi, et mitte ühtegi allergeeni füüsilist ei ole minu läheduses, mitte mingisugust. Ja siis ma järsku hakkan aevastama. Niimoodi ma aevastan järjest, vahet pidamata niimoodi, kui aevastan 10-20 korda vähemalt. Ja kui see on lõpetatud, lõppend, siis mul nina läheb natukene selliseks vesiseks ja siis on kõik. Ja siis ma tean, et tegelikult on toimunud minu suhtes energeetiline rünnak, seda on Toomas ka kinnitanud. Ja et kui teil kellegil esineb samamoodi lihtsalt sellist aevastamist, vahet pidamata aevastamist, siis see võib olla täiesti vabalt energeetiline rünnak. Et nüüd mul on tõesti neid väga harva olnud, aga lihtsalt teadmiseks teile, et energeetiline rünnak võib esineda ka sellisel kujul, minul on siis tüüpide suhtes allergia, nii et minu keha reageerib siis sellele ühe võimalusena niimoodi. Nii et see oli see asi, mis ma täna tahtsin rääkida, nii et kohtumiseni taas valguse kanalil juba homme.